Sumag ko mamaya. Kuha tayo ko. Ako mahilig sa boba eh. Hi guys. Nakalive ka? Okay. Ananadang, tan taradang, tan tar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 ang. Let me be your... Let's say hi. Hi guys. Sobrang Latina. Pagkaganto na yung uso. Yup. Ibon. Tang taradang, tang taradang, tang taradang. Ano ginagawa nyo? Dal. Shout out to Denise. Hello. Igiling maghihinto. Daling dali. Daling dali. Hi! Nagre-research kayo? Black hair na po si Ethan. Yes, black hair na ako. Kala mo talaga. Shout out. Sumayo ko po ng giniling. Sobrang Latino. Sobrang Latina. Show your earrings. Sabay-sabay live nyo. We. Tan tararang, tan tararang. Would you consider going to Italy? Yes, of course. Gumagawa ko ng assignment. Gawa ka lang ng assignment. Hi, Heart. Hi, Sweet. Hi, May. Hi, Reese. Hi, Kisses. Hi. Hi, Iced Yellow. Hi, Kessie. Hi, Cherry Lee. Hi, Cass. Hi, Riz. Hi, Meryl. Kamusta kayo? Cha. Cha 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 cha. Hi from Germany. Hi, Yuri. Kamusta kayo? Kamusta gracias? Post po kayo. Hi. Hi, Faith. Sobrang Latino. Kakain lang kami. Hi, Nona. Hi. Ay, mag-movie pa rin tayo? Gusto nyo? Pwede, tara. Hi, san yan? Secret. Sa buhay mo. Sobrang Latino. Say hi, Hans. Guys, shy type siya. Naka-live si Keegan, we. Maling Rafa ngayon na tag ko. Naka-live si Keegan, we. Maling Rafa ngayon na tag ko. Ibang Rafa, ibang bansa. Hi, Beng. Hi, Veronica. Hi, Cherise. Sobrang Latina. Hello po.
bumalik na hair. Ang lag po kuya, sorry. Dale. Shout out to sabay kayo nagla-live ni Kika, hindi ko alam saan ako manonood. Dito ka na lang. Huwag ka na dun. What would you understand? Hello? Nandito kami, kakain kami. Magta-time zone kami. No? We're gonna play games. Guys, anong gusto yung TikTok namin? Daling-dali TikTok natin. Hi, Regine. Oh, Regine! Sobrang Latino. Guys, sino pupunta sa fan meet ko sa Sunday?